ʻA ia ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fale tapu ni. Fale kuo fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu kia Sesilia Tetuʻihangana mo houʻeiki. Fakatapu atu kia Pāutu ʻo Vavaʻu, kia Falemaama, Maʻu Kama, haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau pule ʻo e vāhenga lotu Falelia, ʻOlofeini Manukia, kae ʻumaʻā e faifekau mālōlō, Paniongi. Pehē ki he kau taki lotu kotoa pē. Fakatapu ki he fāmili ʻeiki ʻo e fefine kuo ʻosi ʻaho ʻi he ʻaho ni. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakatapu atu ki he siasi kae ʻumaʻā e kaungā maheni kotoa pē, kaungāmeʻa. Pehē foki ki he kau ifi mo e kau hiva. Talangata ʻiate kitautolu faitua. ʻA e taki fakataha fatongia ʻaho ni. Fiefia ke talitali lelei ʻa e fefine ʻaho ʻo e ʻaho ni, Mele ʻAloma Tapueluelu. ʻA ia kuo ʻosi e ʻaho ni ʻa hono taʻu 21. Ko e makatuʻunga ia ʻetau ʻi heni. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fiefia ke talitali lelei ia ʻa koe Mele ʻAloma Tapueluelu. Pehē ki he fāmili, ongo mātuʻa, pehē kiate kimoutolu kotoa pē, ke tau kau fakataha he polokalama ko eni. Mālō e lelei. Talofa, manuia lava, fakafetaʻi. Fakaʻalofa lahi atu ʻIolana, ni hao, namaste. ʻIolana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou kātoa. And greetings and warm welcome you all in the name of Jesus Christ. We are together to celebrate the 21st of Mele ʻAloma Tapueluelu. Faingamālie ko eni, kole ki he kau ifi ke nau ifi mai e kiʻi himi. Ka toki hoko atu ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Himi ko eni ʻoku ui ko e Deep Harmony. Nau teuteu. Ko ʻetau polokalama, ko e ui ki he lotu, ke tau lotu. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, ʻaele mo mafimafi ʻa e ivi ʻo e kelesi, ke mau ongoʻi ʻoku kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻemau moʻui ʻi he lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kātaki mai e tokotaha ne lau e himi ʻuluaki, fakakakato atu ʻetau polokalama. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni, ko e ʻaho ʻo e talangofua. Ko hono 474 ʻo e himi, ʻoku meʻa ʻaki ʻetau hiva. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻoiau he ʻofa, ʻe ʻikai te ne tuēnoa ʻoiau he ʻofa, te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga ʻoiau he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiau he ʻofa. Ka kuo afe mei he hala, ʻoiau he ʻofa. Ka kuo hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō ʻo kumi ʻaho, ʻoiau he ʻofa. ʻE Siasi, ʻoi ʻete tau ʻi monū ni, ʻoiau he ʻofa. Ngoue he lau muimui, ʻoiau he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiau he ʻofa. Folofola ʻe lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ni, ko hono 23 ʻo e ngaahi Saame. Saame 23, ʻa ia ʻoku ke lau ʻa e folofola. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva, ʻoku ne fakatokoto au he ngaahi toafa laumokomoka. ʻOku ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko sio tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻOku ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe taupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ua e folofola ʻe lau maʻatautolu ʻi he houa ko eni, Sēlia Paula ki he kakai ʻEfesō, 6 e vahe, ʻuluaki e veesi ki hono 4. ʻA e fānau, mou talangofua ʻi he ʻEiki ki hoʻomou mātuʻa, he ko hono totonu ia. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. ʻUluaki fekau ia ʻoku ʻi ai hano talaʻofa, ka ke monūʻia, pea ke nofo fuoloa ʻi māmani. Pea ko kimoutolu ʻe ngaahi tamai, ʻoua te mou fakaʻitaʻi hoʻomou fānau, ʻe akonekina ʻaki ʻa e tautea mo e valoki ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Tau hoko leva ki he folofola fakaʻosi, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 16 e vahe, 13 e veesi ki hono 19. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e talanoa ʻa e folofola. Aʻu ʻa Sīsū ki he feituʻu ʻo Sesalia Filipai, fehuʻi ki heʻene kau ako ʻo pehē, ko hai nai ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau pehē, ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ko Selemaia, pe ha taha ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe ia, ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Tali ʻe Saimone Pita ʻo ne pehē, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, hā monūʻia ka ko koe, Saimone Pā-Sione, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto naʻe fokifoki kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko eni ʻoku lea foki kiate koe, ko Pita, ʻe maka koe. ʻI he funga maka ni ʻe langa ai hoku siasi, ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofua ʻi māmani, ʻoku fakangofua ʻi hēvani. ʻĒmeni. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he houa ko eni. ʻA tāpuaki, ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa ʻi he tala fakatapu, ko e tala fakapui ʻi he pangai. Kae ʻatā ke fakakakato, poupou mei he folofola, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ka kimuʻa ia ʻoku lau monū mo lau tāpuaki, koeʻuhi ko e ʻofa tauhi ʻa e ʻOtua, ʻoku fai mai e kaunanga ko eni, Mele ʻAlo Matapoeluelu, hokosia hono taʻu 21 ʻi he ʻaho ni pē. He ko ʻene fakaʻamu ia ke fai pē ʻi he ʻaho ni ʻa e lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa e hokosia hono taʻu 21 ʻi he ʻaho ni. Ka ko ia ʻoku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻa e ʻOtua ʻa e fonongaʻanga. Fai mai e folau mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻo kātoa ai ki he ʻapi ko loto fale ia, ʻi he fai ai e lotu fakafetaʻi ko eni. Pea ʻoku tapangapanga mālie e ʻaho, pea ʻoku langi maʻa. Holo mai laʻā fakamatelie, māfana ai hotau sino. Pea taimi tatau pē, ʻoku lave māfana mai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku koloaʻia ai ʻetau moʻui. Tautautefito ʻi he kaunanga ko eni. Ka tuku muʻa e faingamālie ko eni kiate au ke fakakakato atu e poupou pea mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Ko Mele ʻAlo Matapoeluelu, ko e fika nima ia ʻi he fānau ko eni ʻa Manase pea mo Tupou Tapueluelu. ʻA ia naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 15 ʻo ʻOkatopa, 1997. Pea ʻoku hoko e ʻaho ni pē hono taʻu 21. ʻOku ne lolotonga ako he ʻUnivēsiti pē ko ia ʻo ʻAokalani. Fakaʻosiʻosi ʻene ako ʻi he malaʻe pē ko ia ʻo e mūsika. Ka ko hono manako pē ia, ʻa e kau ifi ko eni, siasi. ʻE malaʻe ia ʻoku ʻi ai, ʻosiʻosi ʻene ako, ʻUnivēsiti ko eni ʻo ʻAokalani. Malaʻe ko eni ʻo e mūsika, ʻo e Pacific Study. Siasi pehē ʻa Mele, ko e fale ia. Mālō e tangataʻeiki faifekau, mo e ʻao mālōlō, ʻo Vangaikina, mo e kaunanga ko eni. Kau pē kau ifi, ʻevangeliō, ʻe foki e toʻutupu e siasi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaho ni, pea mo hono folofola. Ko e fili e folofola ko eni ʻe tolu ke fai ʻaki ʻetau talamonū ki he kaunanga ko eni. ʻOku makatuʻunga ia he meʻa ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, ko e tauhi. ʻA ia ko Saame 23 ia naʻa nau faifekau. Ko e Saame ʻiloa ia ki he fononga ʻa e tangata. Ko e Saame ia ko e fānau ʻa Tēvita. Pēteliake ko eni, ko ʻene taulekaleka. Pea ko ʻene talaloto ʻeni he ʻaho ni. ʻA e Saame ko eni. Ka hiki ia he Tohi Tapu ke lau ʻe he tangata kotoa pē, mo e fefine kotoa pē, ʻi ha feituʻu pē, ʻi ha taimi, ʻi ha kuonga pē. Fakamoʻoni, tui tatau, pēteliake ko eni. Ko ʻeku tauhi pē ʻa Sihova. ʻE ʻikai te u masiva. Naʻe fai e Saame ko eni ʻe he pēteliake ko eni, tuʻi ko eni Tēvita. Ko ʻene toulekeleka. Naʻe feinga e kau teolosia ke talanoa ki he ʻuhinga loloto naʻe fatu ai ʻe he pēteliake. Ka koeʻuhi ko ʻene talaloto ko eni, ko ʻene talaloto pē mei loto ʻo ʻene ʻiloʻi fakapapau ʻene moʻui. Ko e matau ki pē ʻa Sihova, ʻe ʻikai ke masiva. He naʻe taimi naʻe fetaulaki ai mo e ngaahi faingataʻa. Ko e siʻi taha eni ʻi he fānau ko ē ʻa Sese. Pea naʻe nofo pē ʻi ʻUta ʻo tauhi ʻenau fanga sipi. Pea naʻe fili mo e ngaahi faingataʻa. Pea fepaki ai mo e manu fekai, laione, pea naʻa ne ikuna. Pea fai mai ʻene fononga. He taimi ko ē ʻa Filisitia, ka māsau. ʻO aʻu mai ko ʻene toulekeleka, ko ʻene fatu e Saame ko eni. Ke lau ʻe he tangata, ʻe he fefine kotoa pē, ke tapa pē ʻi māmani, ka fakamoʻoni ʻa e talaloto ko eni ʻa e pēteliake, ko e tauhi pē ʻa Sihova. Mele, ko e tauhi pē ʻa Sihova. Fakamoʻoni pea mo e anga mai hoa, naʻe ʻikai ke fai ʻo fua. Ko e fononga ʻo e moʻui. Talu mo e kei manevane. ʻO aʻu mai eni ki he taʻu 21. Naʻe ʻi ai e faingataʻa naʻa ne fetaulaki mo ia. ʻE fakafetaʻi kia Sihova ʻo tauhi. Ko e fakaʻamu ke fakamanatu atu ia ki he toe ʻaho ni, kiate kitautolu kotoa pē. Ko ʻetau tauhi ʻa Sihova, pea ʻikai ke tau masiva ha meʻa. Ko e tauhi ʻoku ne kāpui meʻa kotoa pē ʻo fekauʻaki mo e moʻui. Te ne tauhi koe, moʻui lelei mo e mamahi. Pea neongo hoʻo ʻeveʻeva he teleʻa ʻoku maluʻaki ai e mate, ʻikai te ke manavahē, ko e tauhi ʻa Sihova. Te ne fafanga koe, te ne tauhi koe. ʻI ai e ʻaho ʻe ʻosi, ʻe ngata ai ʻa e tauhi ko ia ʻa Manase pea mo Tupou pea mo e fāmili. Ka ko e tauhi ko eni ʻoku talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻikai ke ʻosi ia. Toe ngata pē ʻe ʻosi ko ia moʻui. Fakamanatu pē kiate koe he ʻaho ni, ko e tauhi ia ʻe tolonga mo taʻengata, ʻe maluʻanga ʻe nonofo ki ai. Ko e talanoa ko ē, ko e folofola ko ē ʻoku ʻi he ʻipiseli ko eni ʻa Paula ʻEfesō, ko e ʻipiseli ʻoku ne hanga ʻo akonekina ngaahi ʻipiseli kotoa pē ʻo e Tohi Tapu, ʻoku hoko ia ko e fakahinohino pe ʻoku ne hanga ʻo akoʻi ʻa e tangata ʻi he anga ko ē moʻui ke taau mo e finangalo ʻo e ʻOtua, mo e sosaieti, mo e siasi, pea mo e fāmili, ʻa e feohi, ʻa e moʻui. Ka ko e tōkaki fakahinohino ko eni, ko e ngāue ia ke ke fai, Mele, ka pehē ke fānau. Fānau, mou talangofua ʻi he ʻEiki. Fakaʻapaʻapa, ka ke monūʻia. Ko e talangofua ia, monūʻia ʻa ia, ʻe Mele, ʻaho ni. ʻO tauhi ē. ʻI hoʻo maʻu ko ē moʻui ʻo tauhi ko ē ʻOtua, meʻa pē ia ʻe ngāue ke ke fai. He ʻikai ke automatic pē. He ʻikai ke ʻomai pē te ke monūʻia fononga. Kuo pau ke ke ngāue ki ai. Talangofua, fakaʻapaʻapa. Ko e tamai mo e faʻē ko e totonu ia. Talaʻofa ia ke moʻui fuoloa ʻa e māmani ko eni. Ko e ʻuhinga ia, ko e ngaahi folofola ko eni, ʻuluaki ke mahino kiate koe hoʻo tauhi ʻo taʻengata. Ngāue ke fai, ke maʻu ke talangofua, hangē ako, hangē lotu, talangofua. Ke moʻui fuoloa ʻi māmani ko eni. Kosipeli ko ē ʻaho ni. Kosipeli ko eni naʻe lau, ʻoku ʻi ai e monūʻia. Pea mei ai. Pea talanoa ia ki he mafai ʻe maʻu he faʻahinga ko ē tangata. Pea pehē mo koe Mele. Ke ke maʻu. Fehuʻi ko ia ʻo e ʻaho ni, folofola ʻaho ni ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, kau muimui. Mou fanongo atu ko e hā ʻa e lau ʻa e kakai kiate au. Ko hai e Fānautama ʻa Tangata? Ko e tali ko e kau ako. Fanongo atu pē ko Sione Papitaiso, ʻIlaisiā, taha kau palōfita. Pea fehuʻi atu ʻe Sīsū, ka ko hai au? Ko hai au ʻi he lau ko ia ʻamoutolu? Ko e tali ko ia ʻa Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua moʻui. Tonu tali. Ko e folofola ʻa Sīsū, ʻE Pita, te maka, punga maka ni langa ʻo siasi. Ko e meʻa ko ia, ko e kī ko eni te u ʻoatu. Ngaahi kī ko eni te u ʻoatu. Puleʻanga hēvani, meʻa kotoa pē te ke fakaʻatā, fakangofua ʻi māmani, kuo fakangofua ʻi langi. It's a power. Talanoa ki he mafai. The power. Maʻa Pita. Koeʻuhi ko ʻene ʻiloʻi ko ē ʻa Sīsū ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Foaki e kī. Puleʻanga hēvani. Mafai meʻa kotoa pē fakahoko ʻi māmani, fakahoko ʻi langi. Ko e lave pē Mele, ʻe foaki atu e kī kiate koe. ʻAnai ange heʻetau polokalama. Ko e kī ē ko ia, koeʻuhi ke tauʻatāina. Koeʻuhi ko e taʻu ko ē ki ai, ko e talangofua ke fai, ʻoatu e kī, foaki kiate koe, tamai, fāmili, koeʻuhi ko e kī ʻo e tauʻatāina. Ka ʻoku ou fie fakamanatu atu pē kiate koe, ko e kī ko ē ki he puleʻanga hēvani, ko e ʻiloʻi ʻo Sīsū. Pea ko e ʻiloʻi ko ia ʻa Sīsū, ʻe ʻoatu e mafai moʻui kiate koe, ko hono ʻaki ia ʻo ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. Ko e kosipeli ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku talanoa ki ai, ko e kī ki he puleʻanga ko ia ʻo hēvani. Ko e talanoa ia, ʻomai e folofola, ka ko e kī, ka ko e puleʻanga ko hēvani, ke ʻai mo e ʻilo ko ia ʻo Sīsū. Ka folofola mai e lau folofola, ke ʻai fehuʻi ʻi he maama ko e folofola ka folofola mai. Ko hai ʻa Sīsū ʻi he folofola? Who is Jesus in the Bible? ʻA ia ko e talanoa ʻa e ko e kosipeli ko e ʻaho ni. Ka kuo ʻomi kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e hā hoʻo tali ki ai? Who is Jesus in the Bible? Tali ko eni ʻa Saimone Pita Koni. Ko Sīsū ʻi he Tohi Tapu, ko e Mīsaia ia. Ko e fakahingohinga ʻa e Tohi Tapu, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Jesus in the Bible, the Messiah, the Son of God, is the Savior of the world. Ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Ka ʻomi ange ke ofi mai kiate kitautolu fāmili, mo e taʻahine faiʻaho ʻaho ni, mo kitautolu kotoa pē siasi. Ko hai ʻa Sīsū ʻi he fāmili? Ko hai ʻa Sīsū ʻi he siasi? Ko hai ʻa Sīsū hoʻo moʻui, Mele? Who is Jesus in the family? In the church? In your life? Talanoa ko e maama folofola. Ko Sīsū ʻi he fāmili, ko e fāmili fiefia. Jesus in a family is a happy, happy, happy family. Ko e ʻikai ke tau toe tali ai pē tautolu ke tau sio ʻata ki he ʻīmisi ʻo Sīsū ʻi hotau loto fale, ʻi hotau moʻui. Ko e feʻofoʻofani ko e fāmili. That's Jesus. Ko e tala mo fua, Mele. That's Jesus. Ko e fakaʻapaʻapa. That's Jesus. Ko e nofo melino ʻa e siasi, ʻa e fāmili, ko e feʻofoʻofani, ko Sīsū ia. He ʻikai ke tau kei tali ai pē tautolu ke ʻasi ʻa e ʻīmisi ʻo Sīsū. Ko ʻetau tōʻonga moʻui, ko ʻetau meʻa fakaʻaho, fiemaʻu ia ke ne tala ai that Jesus in your life, in my life. Ko e kosipeli ia ko e ʻaho ni. Ko e tāpuaki hono ʻiloʻi ko ē ʻa Sīsū ʻi he moʻui. Kae foaki ʻa e kī ki he puleʻanga hēvani. Ki he puleʻanga hēvani. Ke maʻu e fiefia mo e tapu. Fakaʻamu ia he ʻaho ni, Mele, ʻAlama Tapueluelu, ke hoko ki he kaunanga moʻui, ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻIkai he lea pē, he lau pē, ka ko e tōʻonga moʻui. He ko e fai fatongia, ko e ngāue ʻa e tangata, ko e fefine kotoa pē ʻi māmani, ʻoku ne tala ai. Ko e talaʻanga ia meʻa ʻoku ke tui ki ai. Ko e meʻa ʻoku ke ngāue ki ai, meʻa ʻoku nofo loto ho laumālie. Pe ʻoku ke fakatokangaʻi pe ʻikai, ʻoku tala meʻa ko ia ʻi he ngāue mo e fai fatongia ʻa e tangata, ko e fefine kotoa pē ʻi māmani. Ko e talaʻanga ia. ʻIlo Sīsū moʻui, Mele, ʻi he ʻaho ni. Talamonū kiate koe. Sia ʻa fiefia. Mo fonu kelesi ia foki. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 114 he himi, 114 ki muʻa pē ha te tau hiva. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalanga kina ʻeku maʻanga ia, pea ʻataʻataʻaina ki māmani kotoa pē. Veesi 25. Kapau ʻe ngaohi ko au ʻi he ngaahi feʻauhi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, ka ʻe maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe kōkō ʻe he taulaʻeiki hoku laumālie. Pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Kātaki mai, faifekau. Mele ʻAalona Tapueluelu, ʻofa ke tāpuakiʻi mai ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Pea ke ʻola mai hono fofonga kiate koe, mo ʻoatu ʻa e melino. Pea ke ne tofa hala lelei maʻau. Fakalaka ʻi monū ʻa hoʻo fononga. Ke mātuʻaki hoko ko ha kaunanga tōnunga maʻa e ʻOtua. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. Sihova Sāpaoti ē, ko e Hau koe ʻo e ngaahi hau. He ko ho taloni ʻoku tuʻu ia he taukakapa fau. Ka ʻoku mau kau fakataha mo e houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā haʻa matāpule, mo faifekau mo haʻa taki lotu, mo fāmili, pea mo e fefine birthday ʻo e ʻaho ni, Mele ʻAlama Tapueluelu, mo e mātuʻa mo e fāmili, ʻi he hiva taʻetūkua mo e fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. He ko e ʻOtua ko e tupuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻo e māmani mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. He naʻa ke folofola pē ke tupu ʻa e langi mo e ngaahi fetuʻu pea naʻe tupu. Ke folofola pē ke tupu ʻa māmani mo e fonua pea naʻe tupu. Pea naʻe fōfōnoa mo lala mo kapoʻuli ʻa e funga ʻo e māmani ko eni. Pea ke folofola pē ke maama, pea maama mai. Tuʻunga hoʻo meʻa fakatupu, naʻa ke fakatupu e tangata mei he efu ʻo e kelekele, ʻi he ʻīmisi mo e tatau ʻo e ʻAfiona. Pea ke hao ki ai ʻa e mānava moʻui, pea moʻui e faʻahinga ʻo e tangata. Pea mahino ia pē mei ai, pea hoʻata pē mei ai, ko e moʻui, ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ko homau sino ko eni ko e sino mate pē, ko e efu pē. Ke hao ki ai e mānava moʻui, ke mau moʻui ai e faʻahinga ʻo e tangata. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fakakoloa moʻui ʻoku hā pea fotu ʻi homau lotolotonga. ʻO Laumālie Lelei pea ʻa e moʻui, ʻo taulaʻeiki, haʻa matāpule, ʻo fāmili kae ʻumaʻā foki e siasi. Tautautefito kaunanga ko eni, Mele ʻAlama Tapueluelu, hokosia hono taʻu 11 ʻi he ʻaho ni. Fotu pea kuea hoʻo ʻofa mo fai fakamoʻui siʻene moʻui, loto fale fāmili, mei he loto fale siasi. Mau toe hapai pea momoi atu kiate koe ʻOtua. Ke fai pē mei langi na siʻono faitāpuekina. Fononga ia he vahaʻa hala, fononga ʻa e taimi ʻoku faingataʻa fau ʻa e vahaʻa hala. ʻOku ʻikai ke faingataʻa ha meʻa ki he ʻAfiona, ko koe ʻoku ke ʻaʻaniu. Mafai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Pea mau lotu ē, pea mau kole ʻa e feitaulalo ʻa e ʻAfiona. Toe fai pē muʻa mei langi na hono tāpuekina. Ke toe fononga atu he ngaahi ʻaho, he ngaahi taʻu ʻoku fonu monūʻia. ʻE mātuʻaki nofo kiate koe maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. Tāpuekina mai ho fungani, houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule mo fāmili. Ke mau malava mafai ʻo fakakata e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ke hā pea fotu ai e lāngilangi pea mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau lotu atu koeʻuhi ko e folofola kuo lau. Tuku muʻa ke hoko ia ko e maama ia, ko e tōholo ia ki he moʻui ʻa e kaunanga ni. Mātuʻaki nofo kiate koe, pea ne ʻiloʻi koe Sīsū, pea ne monūʻia ʻo ko ho ngāue. ʻEiki, ʻoku kei toe ʻa e polokalama ke mau fakakakato he ʻaho ni. Mau ʻoatu ho Laumālie, hifo ʻomai ke tau kau pē mo ʻAfiona. Ko ke ke langilangiʻia pē ʻi he fatongia kotoa pē te mau fakakata he ʻaho ni. Muʻomuʻa ka mau muimui atu ko e tataki ʻemau fononga. Kalaisi pē ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamolemole pē teʻeki ke tau fakaʻosi ʻetau polokalama fika ʻuluaki, ko e lea atu e kiʻi faingamālie ko eni ke foaki ai e meʻaʻofa maʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ni. Kakato foaki e kiʻi meʻaʻofa ko eni ʻi he taimi ni. Kiʻi lea mai ka ke ongo atu ki mui. Ko e kiʻi meʻaʻofa ko eni, fakamaau mai ʻe he ongo mātuʻa, fakamaau foki ʻe he fāmili, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻofa tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa e kautaha ko eni, Mele ʻAloma Tapueluelu. Ko e kiʻi meʻalele ke fononga holo ai ki he ako. Mele, ke ʻai ha meʻaʻofa lelei maʻau. Meʻaʻofa eni ʻoku ʻomai ʻe he ongo mātuʻa, Manase kae ʻumaʻā Tupou, fāmili. Ke ke ngāue ʻaonga ʻaki, ngāue lelei ʻaki meʻalele ko eni, ke ke ʻalu ai ki he ako, ʻalu ai ki he lotu, ko e kiʻi mahuʻinga taha, ko e ʻiloʻi ʻa Sīsū, ke hū ki hēvani. ʻOku foaki atu e kiʻi ko eni, kole kia Paul, ke kātaki mai ʻo tāpuakiʻi e kiʻi meʻaʻofa ko eni, ʻosi ko ia ka toki foaki atu e kiʻi ka ko e ui ke monūʻia ka tāpuakiʻi. Tau lotu. ʻOku ʻikai ha toe ʻofa ia ʻe toe tatau mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne hifo ʻo pekia, taʻe hano ʻuhinga, ko ia ko e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e ʻofa ko ia kuo lave monūʻia ai ʻa Mele ʻAloma Tapueluelu ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau fakamālō atu ai ki he foaki kotoa pē, he ko e lelei kotoa pē ko e foaki ia ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaho ni ko eni kuo ʻomi ʻe he fāmili ʻa e meʻaʻofa ko eni maʻa e kaunanga ni, fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e taʻu 21 ʻo e fononga ʻi he talangofua pea mo e anganofo ʻi ʻapi. ʻOmai ʻa e meʻalele ko eni ke hoko atu ʻaki siʻene fononga ʻi he ako, kae ʻumaʻā e lotu ki he ʻAfiona. Mau lotu atu ke ke tāpuakiʻi mai ʻa e meʻalele ko eni. Fakaʻaongaʻi ia ki he kaunanga ni ke lava ʻo aʻu ai ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku faʻa ʻalu ki ai. ʻI he fekumi ki he poto mo e ʻilo ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ngata ai ka ke hoko ʻa e meʻalele ko eni ke ʻomai ai ia ki Saione, ki he ngaahi maʻunga kelesi kotoa pē ʻo e lotu. Pehē foki ke ne fakaafeʻi pea mo ha niʻihi ʻoku nau fiemaʻu ha tokoni ke fefonongaʻaki ki ha feituʻu ke ʻaonga ki ai ʻa e ʻofa ko ē. Tāpuakiʻi mai ʻa e meʻalele ni pea ke ʻaofi ia ke malu ai ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni ʻi he ngaahi ngāue, fatongia kotoa pē kuo ui ia ki ai. ʻOku lotu mo kole mai ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki ʻo pasipasi mai ki he Lau mai eni, ke fakaʻosi ko ia ʻetau polokalama he ʻaho ni. Ke tau fakaʻosi. Ko ia, ko ia ki he LVP, monūʻia. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻa e taha ʻa e Tamai kotoa pē. ʻOfa ke ne maluʻi mo loto mo fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke nofo maʻu ai pē ʻiate koe, kae ʻumaʻā foki e kāinga mo kitautolu kotoa pē. Ko e Tamai pea mo e ʻAlo, ʻi he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ko e lava ia ʻa e konga ʻuluaki ʻetau polokalama ko ia he ʻaho ni. ʻA ia ko e konga mahuʻinga taha ia ʻetau polokalama, ko ʻetau meʻa ko ia he ʻaho ni, ko ʻetau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e lava ia, ko e kata atu mo hotau ʻEiki, ʻi he faingamālie ko eni, hangē ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili, ʻe tataki atu kitautolu, ʻi he toenga ʻetau polokalama he ʻaho ni. Mālō. Kole pē ke u puke fakamālō ko eni. Kimuʻa he fai ʻa e fakamālō. Ke mou tuku ʻa e fakafetaʻi. Ke mou fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he poto tapu. Fai ʻa e feangai māʻoniʻoni ʻa e tangata. Fakatapu heni ki he kau faifekau, taulaʻeiki, kau ngāue fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻI he malali ʻo e ʻaho ʻo e uike ko eni. Fakatapu ki he houʻeiki. Fakatapu ki he ongo fāmili lōua he ʻaho ni. Fakatapu ki he kau ifi. Tamaioʻeiki ʻi Kuana Faitā he ʻaho ko eni. Fiefia lahi he ʻaho ni. ʻOku mālō ki he taulaʻeiki ʻoku ʻi ai ko e folofola kuo tōkaki ʻi hotau lotolotonga he ʻaho ni. Koeʻuhi pē ko e uike ko eni. Ko e taimi pē, Mele, ke hanga ʻo kukuni ʻa e ngaahi folofola kotoa pē kuo tōkaki ʻe he faifekau he ʻaho ni. Ko ia meʻa te ke malu ai. Ko ia meʻa te ke aʻu ai. Ko ia meʻa te ke ikuna ai. Ko e meʻa lelei, ko e ʻOtua ʻa e lave ʻa e faifekau. Ko e ʻOtua, ko ia pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻIkai ha taha ʻe fou ki he Tamai, kae ko Sīsū tokotaha pē. ʻOku mālō lahi he ʻaho ni, tau lava ʻo ikuna ʻa e fatongia mahuʻinga mo mamafa ʻoku nau lotua ʻa e kaunanga ko eni. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, ʻa e fofonga ʻo e tamai, ko e faʻē kotoa pē ʻoku tau ʻalu ʻi Saione ko eni. Ka hili ange pē ʻeku lea ko eni, tau lava atu ki lalo. Ko e kiʻi meʻatokoni kuo teuteu ʻe he fāmili ʻi lalo, mo e Potungāue Talavou. Lava ai ʻetau maʻu meʻatokoni ke lava fakaʻaʻu ʻetau ʻoho fononga ʻoku fai. Hili ko ia, tau toki fakaʻosi ai, leveleva e malanga, tau tatau ai. Fēfē? Ē? Hi, Mele. Sīsū ʻi he fāmili, ʻapi fiefia. Ko e ʻapi fiefia, ko e ʻapi fiefia ʻo Sīsū ʻi he fāmili. ki lalo. Fakaʻilo mai e Lituani, ʻiloʻi ki he Faifekau Pule ʻa Fufuʻe, Young Finau, ke ne tāpuakiʻi ʻetau meʻa tokoni. Kau Kalisitiane, tau fakafiefia. Ka langilangi mo māmani, ʻa tau monūʻia. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻo Māfimafi, ʻoku mau kei hakahaka ai he langi kuo tau he ʻaho fakapō. Koeʻuhi pē ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. ʻI hoʻo lahi ʻo pē feʻunga ʻaʻanoa pē mo ʻemau ngaahi fanga kiʻi meʻa. Ko e ʻOtua ʻofa koe. ʻI hoʻo ʻofa kuo ke fakahoko ai ʻi Saione ʻanenai ʻa e tāpuaki ʻo Mele Tāpueluelu. Koeʻuhi pē ko ʻene hokosia hono taʻu 21. Ke fakaʻaliʻali ko e ʻofa taupotu ʻa e ʻAfiona naʻa ke foaki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ka mau maʻu ha ʻaho pehē. ʻAho ʻoku ulo māfana e laʻā. Ke tala pē ʻa e maama pea mo e māfana ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu pea mo e fāmili he ʻaho ko eni. ʻAho ʻoku ke fakalaumālie lelei ai pē ʻa e houʻeiki. Kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻa e siʻi ongo mātuʻa ni ʻoku ʻanaua ʻa e taʻahine ʻo e ʻaho ko eni. Ko homau fakafetaʻiʻanga. Koeʻuhi ko e haʻu ʻa e ongo fāmili. ʻE pehē ki he siasi, tangataʻeiki faifekau pule, faifekau mālōlō kae ʻumaʻā e toenga ʻo e siasi. ʻOku mau ʻi heni ke kaungā kau he fakamoʻoni ke tala pē kia Mele, ʻoku mau ʻofa ke poupouʻi ia ʻi heʻene hokosia hono taʻu 21. Tau lahi ē kuo ke fai hono tauhi ʻe ʻOtua. Ka ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi. Ka ʻoku mau ʻi heni ʻi he loki ko eni ʻe ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke loto ʻa e ongo mātuʻa pea mo e fāmili ke tukuange ke mau mātuku pē mei ʻolunga, kae ʻomi pē ke mau ʻomi ʻo kātoanga. He ko e ʻofa ko ē ʻaʻau ʻe ʻOtua ke kātoangaʻi pē. Ka pehē ʻa e ongoʻi hounga ʻa e ongo mātuʻa. Koeʻuhi ko e tama kuo ke hanga ʻo tuku ke mau aʻusia. ʻEiki, ʻoku mau lotu, tāpuaki mai e meʻatokoni kuo teu he ongo fāmili. Pea ka ʻilo ai houʻeiki, mau māmā mo kimautolu ʻe ʻOtua. Tuku muʻa ke lave monū ai siʻi Mele Tāpueluelu. Pea mo hono ʻaho fakakoloa ni. Mau kole atu ʻe ʻOtua, tāpuaki mai mo fakakakato e lotu. ʻI he huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Motuʻa he houa ni, ʻoku ou fiefia lahi he houa ni, ke fai atu e fakafetaʻi, fakamālō. ʻOku ou fiefia lahi, ʻi heʻetau aʻu mai ki he ʻosi lea ē, mahalo ʻe lava pē, ʻo ʻoatu ʻetau lea, ʻo kole pē ke sī, ʻo ʻoatu ʻetau mani, ko e pē kiʻi lea ʻoku ou lea atu he houa ni, ke lea malama, ʻo mālō. Mālō atu, mālō. Ka ko e Teuteu Kohi. Pasipasi ki ai. Happy birthday to you. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. ʻA e ʻatā mo kita ke te fakakakato ai ko e leva ʻa e polokalama ʻa ko eni. Ko e hou ai, ko e taimi eni, ko e fai ai ʻa e tukulolo kakato ki he ʻōfisi ko eni. Mele, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e ʻaho ni, ʻoku ngata ai e tauhi kiate koe. Ko e tauhi Saioni, ko e tau fanongo ʻa e fekau mahuʻinga maʻau ʻe ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui taʻeveiveiua, tatau mo e fekau ʻo e ʻaho ni. Saame 23, veesi naʻe tokanga ki ai e tangataʻeiki. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Ngata e tauhi ʻaʻaku he ʻaho ni. Ko e tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai ai. ʻE moʻui ai. ʻE lea atu kiate koe ʻa e kahaʻu lelei. ʻE te ke maʻu ai. Ko e kī ʻa e ʻaho ni. Ngata pē ko e ʻaho ni. ʻA e tau ko ē. Tuku ke tau ʻe Sihova. He ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te ke masiva. Ka nofo ʻia Sihova, ʻe ʻikai te ke masiva. Ko e foaki ʻa e kī, ko e tauʻatāina ʻa e ʻaho ni. Te u ʻoatu ia kiate koe he ʻaho ni. ʻO fakamanatu ʻaki ʻa e Saame 23 veesi ʻuluaki, ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Meʻaʻofa, ʻe foaki atu maʻau, koeʻuhi ko e ʻofa lova ʻoku ke fai he kahaʻu, mei he ʻaho ni ki he kahaʻu, ke nofo ʻia Sihova ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. To everyone that came today, Mum and Dad, and like Uncle Moe said, ko e kī pē mahuʻinga, ko e kī ki hēvani. ʻĒmeni. There you go. And for that, so, ko e maʻu pē tohi mapu, ʻe kī mahuʻinga mo e kā. Ko e ʻosi pē eni, tau kī leva. While I have the mic, I'd like to thank everyone for coming. I appreciate you all. I know Mom's the biggest fakahela person here. So thank you for coming to celebrate Mom's birthday. After this, I'll meet you guys at Macca's. There's a real party on that. But thank you everyone for coming. I kid you not, since the beginning of the year, Mom, oh, like, we usually have a 12 o'clock service, midnight. After that, we went to the cemetery, and Mom did a lotu. And since January the 1st, 12 a.m., she started praying for this birthday. So I hope your prayers were answered, Mom. And I hope to continue being a blessing to you both and to continue being your favorite child. Kātaki tali ʻa e fekau kuo fai ʻe he koe. Ko e hoko atu pē mo tauhi, he ko e koloa ʻoku fai. Kātaki faifekau, ke kau taulaʻeiki. Ko e kuo tuku mai ʻa ʻAloma, Mele ʻAloma. Ko e hoko atu pē mo tauhi. Tuki pē taha ʻoku kei toe, kei toe ke tauhi atu. Mālō, mālō. Kole pē ke toe tuku ake mau ki ai ki laitā ko eni ko e kole ʻa e ʻio fefine ko ē. Kole pē Peni mo Misi ke mo lava mai ke fakakakato leva e kole laitā. Ko eni ko e ʻio fefine ʻene motuʻa lahi ʻa Paula. Ka ko e kole ke ʻai leva tā. Mālō. Mālō. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu eni kiate ʻAloma, haʻa houʻeiki. Fakatapu kia Taihau, ʻAloma, haʻa matāpule. ʻOku fakatapu. ʻOku fakatapu ki he faifekau fakalaumālie ʻo e Taʻahine ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu eni ki he faifekau mālōlō. Fakatapu ki he faifekau pule ʻo Puketohe. ʻOku fakatapu ki he setuata lahi ʻo loto fale ia, kau maʻu ʻo tokoni. Fakatapu atu ki he siasi kotoa pē. Kau maʻu ngaahi kaunga pilikimi kotoa pē ʻetau kaungā fakataha ko eni. ʻOku fakatapu makehe ki he taʻahine Fakatapu eni ki he ngaahi tamai kotoa pē ʻo Mele, ʻo mai ngaahi faʻē, ngaahi faʻē tangata, ʻo mai ngaahi meʻi tama kotoa pē. Fakatapu mo e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e faʻē. Neongo ʻeku kei siʻi, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ha meʻa. Ka ʻoku ou kei tuʻu pē ke talangofua ki he faʻē ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni e faʻē, ka kimuʻa ia ke fakahoko ʻa e ouau taʻu ko eni. ʻOku ou tuʻu atu ko ha fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ʻene tauhi ʻofa kuo fai mai kiate kitautolu. ʻO tau toe aʻusia mai ai ʻa e efiafi mahuʻinga ko eni. Ka ko e efiafi ʻo e talangofua. Hangē pē ko ʻetau fanongo ʻa e folofola mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e moʻui talangofua. Ka ko ʻetau hiki kia Sihova. Ko ʻetau taʻimālie ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku tau aʻu mai ai. Ke tau fakataha mai. Ke tau kaungā fakataha. Pea mo Mele he efiafi ko eni. Mele. ʻIkai, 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 ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ke hoko mai ai ʻa e ʻofa ʻa e ongo faʻē masiva ko eni. ʻIkai ke na maʻu ʻa e siliva mo e koula ke fakatatau ʻaki hoʻo talangofua he ʻaho ko eni. Tuku pē ke Laumālie Māʻoniʻoni ʻene hanga ʻo fakakakato atu, ʻo fakaaʻu atu ʻena ʻofa, ko ʻena houngaʻia ʻi hoʻo talangofua he ʻaho ko eni. Mele, kae ʻofa mai e faʻē mei Tonga, pea mo mei Tonga, ke houngaʻia ʻa e ʻofa e faʻē ko eni. Ka tapa e loto ʻi hema pea mo Tonga taʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ko e folofola pē ʻoku ʻoatu ʻe he ongo faʻē ko eni kiate koe. Ko e folofola pē, ko e kiʻi folofola pē eni ʻoku na fakaaʻu atu ʻaki ʻena ʻofa kiate koe. Folofola ko ē pē ʻo e ʻaho ni. Tohi ʻa ʻEfesō, vahe 6, veesi 21 ki he 3. ʻA ia pē naʻa tau fanongo ai ʻo na. Pea mo e Saame 23. Ko tau hiki ʻa Sihova. ʻAlu ʻaki ia ʻa e pōpoaki ʻofa ʻa e ongo faʻē masiva ʻamu ko eni kiate koe. ʻOfa lahi atu. Tuku pē muʻa ke ne fakakakato atu ʻa e ouau ʻo e kefe ʻo e ʻaho ko eni. Ko e keke fakalāngilangi ʻo Mele he efiafi ko eni. ʻOku foaki ia ʻe he taʻahine ko ʻAte. ʻAte, ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e ongo faʻē masiva pē eni ia. ʻOku ʻoatu pē ʻena pōpoaki ʻofa. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e vala maʻongoʻonga ko hono kumi, ʻaofi ʻaki ia ʻa e fua tana fisi. Keke hoko, fakalāngilangi hoko, ʻoku foaki ia ʻa e hoa mei he hoa e faifekau pule Siasi Tonga ko ʻEneti. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e fala ʻo hono kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e fua tana fisi. Ko e keke, ko e ʻaho, ko e tumuʻaki ʻo e kekē, ʻoku foaki ia mei he mehikitanga ʻo Mele Tapueluelu, ʻo Pelina ʻo Kanoa. Hiki ʻaki ia ʻa e tonga kumi, ʻaofi ʻaki ia ʻa e fatu valu Fisi. Fakamolū ʻaki ia ʻa e fatu fā, hiki ʻaki ia ʻa e keke ua taha. ʻE fakahaaʻi atu ʻa e ʻofa ʻa e faʻē ko eni ʻoku houngaʻia ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ʻo Mele. ʻOfa atu. Keke hoko. Meʻa mai ʻo toʻo atu e keke hoko. ʻOku ʻoange ia, foaki ia, pea maʻa e faifekau naʻa ne lotu ʻo e ʻaho, pea ʻo e ʻaho ko ē, mo e kau fononga. Mo e kau fononga. ʻOku ʻikai ha meʻaʻofa ia ke fakahaaʻi atu ʻa e ongo ʻa e ongo fefine ko ē kiate koe. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e palapā ongo ʻo kumi, ʻaofi ʻaki ia ʻa e fatu valu Fisi. Keke hoko. ʻOku foaki ia maʻa e faifekau fakalaumālie ʻo e potu siasi ni. Faifekau pule ʻo e potu siasi ni ko Kolo Manukia. Hiki ʻaki ia ʻa e ongo kumi, ʻaofi ʻaki ia ʻa e fatu fā Fisi. Mālō. Ko e fuatanga Fisi. Keke hoko. Keke hoko, foaki ia maʻa e faifekau pule ʻo Pukekohe, Viliami Fīnau. Hiki ʻaki ia ʻa e ongo kumi, ʻaofi ʻaki ia ʻa e fuatanga Fisi. Ko e koloa hoko. Ko e keke hoko, ʻoku foaki ia maʻa e faifekau mālōlō, Manu Kiongi. Hiki ʻaki ia, foaki ʻaki ia ʻa e fala taha nima, ʻaofi ʻaki ia ʻa e fuatanga Fisi. Ko e keke hoko, ʻoku foaki ia maʻa e kalasi ʻaho ʻo Mele Tapueluelu. Taki tauhi ʻaho, ʻAkosita Teisina. Hiki ʻaki ia ʻa e fala ongo kumi, ʻaofi ʻaki ia ʻa e fuatanga Fisi. Ko e keke hoko, ʻoku foaki ia maʻa e ʻAfiona Io. Ko e kau kumi. Ko e fila 2000, ke tokoni ke ʻalu ki Haʻapai. Ko e keke hoko ʻoku foaki ia maʻa e Setuata Lahi ʻo Loto Faleʻia. Fala, fuatanga Fisi pea mo e kie Tonga. Ko e keke Fakaʻosi ʻoku foaki ia pea mai Setuata Tokoni, ʻo loto fale ia. Ko e Fuataga Fisi, pea mo Tietonga. Pea ko e keke fakaʻosi, ko kitautolu hono kotoa ia. Ko e kātaki ko e meʻa ʻa e Setuata, ʻaofi ʻaki e fatuamalele. Kātaki, tā ko ē te ke ʻosi e keke. Ko e keke koloa, ko e toe lahi pē koloa taʻe. Ko e keke hoko, mo hono koloa, foaki ia maʻa Falafihu, ʻaofi ʻaki e Fuataga Fisi, foaki ia maʻa Tavatahi. Mālō. Ko e kiʻi koloa ko eni, fatuamalele, ʻaofi ʻaki e Fuataga Fisi. Ko hai pē ʻoku pehē ʻoku fahu e faʻē ko eni, pea meʻa mai ʻo faʻē ko Tupou Tapueluelu, pea meʻa mai ʻo Mālō ʻaupito. ʻA tau muʻa ʻo e faingamālie ko eni ke fai pē ʻa e tali lea faka-Fisi. ʻO fai ʻe he ʻulumotuʻa maʻa e feohiʻanga, ʻoku fiefia foki ke lau e monū ʻo e tāpuaki ko ia. Fiefia pē ke fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻetau aʻusia e ʻaho ko eni. Siʻi hokosia ai hotau ʻofefine ko eni ʻa e taʻu 21. Mele, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe. Fakamālō foki ki he tangataʻeiki faifekau, pea mei Christchurch, ʻoku faingamālie ko eni. Kae foki ʻoku fiefia ke ʻOku ou fiefia pē ka ʻoku ke faʻa loto ke u kai muʻa ke u kau ha lea ʻi he birthday ʻo ha ngaahi fāmili. Ka naʻe lava atu pē mo e tangataʻeiki faifekau, mo fai ʻema birthday. Pea ʻosi ko ia pea u fai pē ia e lea pea tuku. Pea ko e mālue mai ko e hala mo e tangataʻeiki faifekau ko eni. Pea ne tala mai kiate au, ʻE Setuata, meʻa tonu pē ke tuʻu ʻo fai ha lea, fakafofongaʻi ʻa e siasi. Pea u hanga pē au ʻo faleʻi ʻaki e ʻaho ni, kamata leva ia he ʻaho ni. Ka koeʻuhi pē ko e ongoʻi pē he taimi ni, ko e ʻapi, ke tuʻu ʻo lea, ʻi he ngaahi feohiʻanga fakafāmili, pehē ni. He taimi tatau pē, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai mahuʻinga ke u lea fakafofongaʻi ʻa e siasi, neongo pē ʻoku ʻikai faifekau, ʻoku pau ke kau setuata lahi ʻo e ngaahi siasi, ke nau tuʻu ʻo fai ha lea fakamālō, fakafiefia, mo e talitali lelei ʻa e fakafisi kuo fai. Fakamālō lahi ki he ʻulumotuʻa fakafisi kuo fai, lave monū ai ʻemau ngaahi moʻui, mau mākona ʻi he talitali kuo fai. Neongo ko e fakaʻilongaʻi ʻa e kiʻi hotau ʻofefine ko eni ko hotau 21 ka tau kau kātoa ai. ʻE ʻulumotuʻa, kau maʻa ʻa e fāmili. Pea pehē ki he kiʻi taʻahine ʻoku tau birthday he ʻaho ni, ʻoku ou tui ko e fokotuʻutuʻu pē ena ʻa e ʻEiki. ʻOku māʻolunga taha pē fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki he meʻa kotoa pē. ʻOku ou tui naʻe sai e ngaahi teu ia naʻe fai ia ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki he ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he loto fale ʻo e siasi. ʻOku ke ʻepa ai ʻa e fakaʻeiki ʻe ua ʻi he loto fale ʻo e siasi. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu fāmili he tali loto lelei. He tali loto lelei ʻa e ui kuo fai ʻe he ʻEiki, ʻoku māʻolunga taha pē ia. ʻOku ou tui ko e Mele, ko e ʻEiki pē ʻoku ne fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa kotoa ki he lelei taha. Pea ʻoua te tau ʻamanaki ki he tataki kuo fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻaho ni ʻe lilingi pē ʻa e paʻanga ia ko ē naʻe haʻu mo e kakai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē ke lilingi koeʻuhi ko e fasi kakala, kae lava pē ke tau foaki tautolu ia ʻi he fasi fakalaumālie. ʻOku ou tui tataki pē ʻe he ʻEiki kitautolu ke tau fakalaumālie pē ʻi he ʻaho ni, ʻo hangē ko ia kuo kamata ʻe he tangataʻeiki faifekau pea mei Saione. Pea tau fiefia kotoa pē ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau te tau nofo hifo ke tau fakalaulaulotoa ʻa e ʻofa kuo fai ʻe he ʻEiki pea mo hotau ʻofefine ko eni, ko e taʻu ʻe 21 ko eni, kapau te tau hanga ʻo kiʻi veteki e taʻu ʻe 21 ko eni ki he māhina, pea mo e uike, sekoni pea mo e miniti, te tau ʻilo ai e lahi fakafaua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai pea mo hotau ʻofefine ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai ko e fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e tauhi pea mo ʻene ʻofa kuo fai, ʻene lave monū ai ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi kuo fakakoloa ki he tangataʻeiki faifekau, ʻikai ke toe ha tauhi lelei, ka ko Sihova pē. Mālō. Te ne tauhi koe. ʻE ʻi ai e taimi ʻe mole ʻo mātuʻa ia, mole mo e kakai naʻe fai ki ai e falala. Fakafetaʻi. Ko e tauhi ia ʻoku fai ʻe Sihova, ʻe tolonga pē ia ʻo taʻengata pea lau koe. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo e fakamālō lahi atu ʻulumotuʻa, he talitali lelei kuo fai pea mo e siasi, pea mo kimautolu ʻoku lave monū ai, toafa. ʻO le masi mai. Kole ke u fakamālō atu. Tala fakatapu kakato kuo kamata ke ngana ko eni. Kae ʻatā ke motuʻa ke talangofua ʻi he fekau kuo fai mai ʻe he tangataʻeiki faifekau pule ʻo Christchurch maʻatautolu ʻi he efiafi ni. ʻOku te fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he faingamālie ʻoku tau kau ai he efiafi ni. Pea pehē foki ki he kau tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ko hono lotua ʻa e aʻusia moʻui ʻe Mele ʻa Tauʻaika ʻAlonga, ko hono taʻu 21 ʻi he fāmili. ʻIkai ke ngata pē ki ai, ʻe faifekau pule ʻoku ke ko ē, ʻe kaunanga ʻi he kau kalasi ʻaho. Kae toki lava mai siʻi ʻuluaki ia fakakakato e lea kalasi ʻaho. Ko e kalasi ʻaho, ʻOku lea mai ki heni ko e tangata mai mālō. ʻE, Mele Tauʻaikaʻaloma. ʻOku ʻi ai e fuʻu toa ʻoku tuʻu ʻi Vaimalo, ʻoku ui ko e fuʻu toa ko Lopaukamea. Pea, ko e meʻa ia ʻoku lava mei ai e hoa e faifekau pule ʻo e Siasi Tonga. Koeʻuhi, ko e manatu ki he fuʻu toa, pea mo hono mahuʻinga ʻi he kiʻi kolo ko eni. Ko e pehē tokua ko e anga ia ko e Lopaukamea, ko e taimi ko ē ʻoku fī ai ko ē ʻa e kafa, pea ʻosi ko ia pea ʻave leva, fakafetaʻi. Ka kuo ʻave leva ki tahi ʻo fakatoka ai. Ke aʻu ki he tahi ʻi toa, pea toki ui leva he taimi ko ia ko e Lopaukamea. ʻA e faʻahinga meʻa pē ʻoku haʻi ki ai, te ne lava pukepuke ʻa e meʻa ko ia. Mele ʻAloma, naʻe toki motu pē mai ʻa e taimi ko ē naʻe haʻi ai e tofuaʻa. Mau fofonga atu ʻemau talamonū atu kiate koe Mele ʻAloma, Tauʻaikaʻaloma, he ʻaho ko eni, pea tau ane pē tuku ke hoko e tāpuaki ʻa e ʻOtua, pea mo e ngaahi lotu kuo fai ʻe he kau tangataʻeiki faifekau, pea mo e ko e pōpoaki talamonū pea mei he, mo hotau kolo pea mei Vaimalo, koeʻuhi, ko e moʻui ia. Ko ʻene ʻalu lōtolu ko eni ʻo hangē ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e folofola kuo fai he ʻaho ko eni, ko e maea ia ʻe ʻave ʻo fakatoka ʻi tahi. Koeʻuhi ke aʻu ki he tahi ʻi toa, ka ko hoʻo moʻui ʻe falala kiate koe ha fāmili ʻi he kahaʻu. Ka ko e meʻa ʻoku mau talamonū ia maʻau, pea tau ange pē ki hoʻo mātuʻa, ʻi he tōʻonga kuo fai, mo e māfana ʻi he ʻaho ko eni. ʻE kau faifekau, ko e kiʻi taʻahine ko eni ko e ngaahi ʻe Paula. Ko e tusi ʻaki eni ʻa Paula ʻa e kiʻi taʻahine ko eni. Ka mahino pē kiate au ʻa e ʻofa e kiʻi taʻahine ni ʻa Paula, pea mau faʻa fai kava heni, maama kava ʻoku faʻa fai heni. Ko Mele pē ʻoku haʻu tokanga ke fai mo ʻave ʻa Paula naʻe ʻilo fai ko kona. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku sio ko ē ki ai, tokangaʻi maʻu pē, ʻe tuʻu pē ʻa Mele he ka ʻoku toki tuʻu ʻa Paula ʻalu atu ke nau, ko e toki femālie. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku sio ki ai, ko e kiʻi taʻahine ʻofa eni. Kapau ʻoku ʻofa pehē ia Paula, ʻoku toe ʻi tokanga ha fāmili, te nau koloaʻia ʻi he faʻahinga meʻa kuo toka ʻi he loto ʻo e kiʻi taʻahine ko eni. Ko ʻemau talamonū atu ʻa Mele, pea pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā foki e kau faifekau kotoa, fakatauange, tuku ke hoko e ʻaho ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke tau fakafiefia, koeʻuhi ko e ngaahi poʻuli kuo hoko ʻi he loto fale ʻo e siasi, ka ʻoku fiefia hotau loto, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu. ʻOku fakakātoa, ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ke lava e malanga ka tatau atu. Kole muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki mei muʻa ʻi he loki ʻi ʻolunga. Pea pehē foki ki he tangataʻanga ʻo e kātoanga ʻo lalo ni. Fakatulou atu ai, ʻikai ke u toe fakalōloa, koeʻuhi kuo honge tangata ʻa e malaʻe, pea ko ia ai kuo te tuʻu ai ʻo tongia e fatongia, kuo te pehē pē lava mai tokoni setuata ʻo fai e fatongia ʻo e fāmili. Pea ʻo sio atu au ia, hangē kuo ʻofa ia ia he hono meʻaʻanga. Ka ko e fakafofonga, fakamolemole atu, ka fakafofonga atu ai leva. Ko hoku hingoa, ko e meʻa ko e ʻofa ʻuʻu atu. ʻI he hala ʻapiʻapi ʻaho ʻapi. Neongo pē, pea mo e keke, ʻosi ʻoange foki e keke. ʻO ʻoange, ko e meʻa ko e ʻofa ia hala ʻapiʻapi ʻaho ʻapi. Ko e neongo pē siʻi te pehē ka ne ʻofa pē. Ko ia, ka neongo ia, kae fai muʻa e lea, ko e ke ha tuʻunga lea. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke u teu lea mai au mei he faifekau mei Kelenīmesi. Ko ʻeku haʻu ʻaku ia ko ʻeku teu fiefia ʻi he ʻaho ni. Pea ko hoku kiʻi natula pē ia ʻa e meʻa tonu mo e fiefia. Ka neongo ia ne u talanoa foki mo hoku tokoua. Ka leva muʻa ke fakahoko atu au, introduce my name. Ko hoku hingoa ko Melemoa Fisiʻiaho. Ko e finemotuʻa ko eni, ʻoku fakahingoa ia ki he māhanga ʻo Susana, ko e faʻē ʻa Moi mo Tupou, ko e māhanga ko Susana, ʻoku ui ia ko Melemoa. Taha fehangahangai ange. Pea ko au pē ʻoku ou hoko taha, he ko hoku māhanga naʻe lelei taha. Pea u lotu lahi taha. Pea pehē foki ki he, ʻoku ʻi heni foki ʻa Uini Tangitau, ko e tokotaha ia ko Vaea Tangitau, ʻa e tuongaʻane ko eni ʻo ʻAmelia, ʻa eni kuo tuku ai, pea Susana ē, ʻoku ʻi ai ko eni ʻa Moi, pea mo Tupou, pea Pueluelu. Ka u fakahoko atu ʻeku ʻofa. Koeʻuhi naʻa ku talanoa foki faifekau fakamolemole lahi atu. Ne u fetuʻutaki pea mo e tokoua ni, pea ne fakahā mai kiate au, ʻoku ʻikai ke toe fai ha tā meʻa. Koeʻuhi fai ʻaki pē tuʻutuʻuni ʻa e siasi. Pea ʻoku ou talaange leva ki hoku tehina, ke ʻiloʻi ʻoku monūʻia ange Talangofua he fai feilaulau. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga atu ki ai Tupou, hangatonu ki he faifekau. Talanoa mo ia pea ke talaange ho loto mo hotau loto ki ai. Ko e hā pē ʻene tuʻutuʻuni, ko e aofangatuku ia. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻofoʻofa, pea sai. Ka ko ʻema talanoa, ke ma lotu pē ki ai. Ko e hā e meʻa ʻe tala mai, ke fakamelino pē siʻi loto e kakai, ka siʻi ʻomai pē homa ʻuhiki, ʻo fai pehē, ʻikai ke toe lava kumi ha holo, he koeʻuhi kuo vave ʻa e taimi. Pea ko ia ai, Tupou, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko e talanoa mo e fakaʻānaua ke fai ha lotu ki ai. Fai e lotu ʻa e faifekau. He mahuʻinga ʻa e tuʻutuʻuni ki heʻeta fiemaʻu. Kapau ko e loto ia e kakai, fai ki ai. Ka ke ha meʻa maumau. Tau mai pē ʻo hiva himi, ko e pule ia ko e tehina. Tau ō pē ke ʻo hua, ʻo. Ko e meʻa ko e ʻofa ia. Ko e meʻa foki naʻa ku laulaunoa ai, ko e finemotuʻa ʻofa. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ou tafulu, pea tuku mai langilau. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe Tupou. He ʻoku lava pē pea malava pē ia ʻo fai ʻa e ngaahi fakafiefia. ʻAki pē ia hiva, ʻaki pē hiva himi, pea tau fute, he ko eni kuo tau ō pē ʻo ʻai e action song ʻi hē pea tau kiʻi futefute. Pea ʻoku totonu pē ke tau kiʻi pehē. Pea hangē ko e lau, ʻoku ou kole fakamolemole lahi atu. Koeʻuhi ki he ongo fāmili. Koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni foki ʻa e siasi. Koeʻuhi ka ʻi ai ha meʻa fakaʻeiki, ko siʻi meʻa fakaʻeiki ʻene ua. Pea ʻoku totonu pē ke tau fakaʻapaʻapa ki he tuʻutuʻuni ʻoku fai. ʻE māʻolunga ange ʻa e talangofua. ʻOku ou fakamālō lahi eni. Koeʻuhi, ko e meʻa pē ʻoku ou kiʻi levei ai ko ʻenau ʻomai huʻi pale mo e meʻa ʻoku ou kiʻi levei. Ko e pehē ʻanenai. Ko ia pē ʻoku fahu ia maua, ongo faʻē, pea aʻu toʻo. Pea u pehē leva hoku loto. ʻŌ, ko hoku taimi eni. Ke u ʻalu ʻo toʻo, he ko au foki ʻoku ou fahu. He tokua ko au ʻoku ou lahi. Pea u siosio, ʻa e tokotaha kehe pea u toʻo. Pea u pehē, ʻō, tapu moʻoni mahalo ē, pe ko e, heiʻilo, pe ko e. Ka ko hono fakakātoa, ʻe toki aʻu pē ki he ʻaho ko ia, pea toki ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, pea toki fakaʻosi foki meʻa ko ia. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he tuongaʻane, ki he faifekau ko ē Minisitā. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ke lava mai ʻaho ni ʻo tuku ha koloa, neongo pē ko ho ʻilamutu, ka ʻoku mau koloaʻia ai pē ai mo e faifekau heni, faifekau mālōlō, faifekau Pukekohe, ʻi he fiefia mo e maʻu meʻatokoni fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai foki ko e meʻatokoni pē eni, ke mālohi ai hotau sino. ʻOku māʻolunga ange meʻatokoni ko ē ʻi ʻolunga, mālohi ai hotau sino. Angeange mālohi hotau laumālie, ʻe Mele Pouli. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ngaahi ui kehekehe ʻoku fai. Pea Mele, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ko koe pē ʻoku ke monūʻia. Ko e kau faifekau hoko eni ʻe fā. ʻOku nau kau kotoa ʻi he fai fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou taʻutaʻutu pē pea u sio pe naʻe founga fakaefēfē palani ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e lau, ko e meʻa fakalaumālie, ʻilo fakalaumālie pē loto fale ia. Ko e meʻa ko ē tēpile, ʻilo fakatēpile pē ia. Pea ʻoku ou fiefia he ʻaho ni, koeʻuhi, koloaʻia e kiʻi ʻuhiki ko eni, koeʻuhi ko moutolu kau faifekau mo meʻa mai ʻaho ni. ʻO hili homou nima ʻi he kiʻi finemotuʻa ko ē. Pea ʻoku fiefia e fāmili. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻi he kapau te mou hālofia mo fakamolemole, ko e siʻi ngataʻanga pē eni. Pea ʻoku ou ʻofa atu ki he tamasiʻi huki, kia Vaisili. Ko siʻi fai mai ē, ko siʻi haʻu fai fatongia. Huki Manase, ʻoku ou kole atu ke ʻofa ai ʻa Vaisiliva. Ko siʻi fai mai ē, ko siʻi haʻu huki hoʻo fefine. ʻAho ni, kuo mau fiefia mautolu faifekau, he siʻi sio kia Vaisiliva kuo haʻu ʻo huki e kiʻi ʻofefine. Taʻeʻiloa. ʻE ʻi ai ha meʻa fakaofo mei he kiʻi ʻofefine. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe Vaisiliva. Vaisiliva, kae ʻumaʻā ho hoa ko eni ʻoku pale ʻiate au. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Kotoa pē, pea kisi. ʻOfa pē ke tau māvae ʻaho ni, tau māvae pē mo e ʻEiki. Pea, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe levei ha loto. Pea ʻoku ou kole au ia, ʻoku ou ʻilo pē ko e fahu foki ne hanga fakaava ʻa e meʻa ko ē ʻaho ni, pea ʻoku ou foki ʻilo pē ʻe fakaava fakakū. Pea ʻoku ou nofo pē ʻo taetae pea pehē, ʻō, ko e ʻatu ko Nolea. ʻO, ʻai, pea kiʻi tauʻolunga. Ko e tauʻolunga fakalotu pē faifekau. Te u kei fai pē talangofua kiate koe. ʻE, ko e, ka neongo ia, ʻe fahu. Fakamolemole mo ke ke fakaʻatā mai. ʻIo, ka ko e meʻa ē, ko Mele ʻoku fua tauʻolunga, ka toe ke kapau ke ʻikai tala mai te u siʻi kai mo muʻa fakamolemole. Ke fai tauʻolunga. Ka ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe Moi, kae ʻumaʻā Lisia. Lisia, ʻofa lahi atu kiate koe. Mo e ngāue ʻoku fai mei Saute, ʻofa lahi atu kia moua. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai, ko e loto ia ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ke ʻiloʻi pē faifekau, kuo toulekeleka e tangataʻeiki ho tokoua. Pea ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo tauhi. Ko e meʻa mahuʻinga ia. Ka neongo ia, ko e meʻa ia ʻoku kiʻi vāvālau ai ʻa Mekulini, koeʻuhi ko e kau fefine ko eni. Koeʻuhi ko e lea ia ʻaʻaku, kuo nau muhumuhu hake ai. ʻOku ʻikai foki ke ui lau ha meʻa faka-Mekulini. Ka te u tala ia ʻe au he ʻaho ni, he ko au foki ko e ʻatamai lahi. Te u tala ia he ʻaho ni ʻenau meʻa ʻoku fai mai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ʻi Mekulini. Pea, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku pē meʻa ia ko ia ʻi Holoni. Ka mau ō mautolu mo e lelei mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ko ē ʻo e kiʻi taʻahine ʻaho ni. ʻOfa lahi atu ki he fahu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e tō atu hotau ʻaho, he ʻoku hanga he ʻOtua fakalaulau e natula. Ko e ʻuhinga ke ne tala ai hono māfimafi mo hono ngeia. Koeʻuhi ko e hā? Ke te fiefia, pea u fiefia. ʻOfa atu ki he houʻeiki, ko e houʻeiki foki mei ʻEueiki. Pea ko mo houʻeiki, ko e haʻu mei houʻeiki, pea ʻoku anga fakaʻoueiki pē. Pea ʻoku ʻi ai e taimi pē ko ē hou, pea ʻoku ʻi ai pē fuʻu ika ia ʻe ueiki. ʻOku ʻikai ke heka vaka ia, ka ʻoku heka e fuʻu ika ko ia. Pea ko e ika ia ko ia, ʻoku ʻikai totonu ke tala atu ke mou ʻilo. Ika ia ko ia, ika pē ʻa mautolu ʻe ueiki. Ē, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOfa lahi atu ʻapi, ʻofa lahi atu kia koe, ko ʻapi ko ʻene faʻa. Sai, ʻofa lahi atu ma ko e taimi ē kuo lava. Ka koeʻuhi, te nofo ki lalo, ka ko koe ko ke tātā fafangu mai, mahalo pē hilo pē te ke toe ʻā koe ʻapongipongi. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa ʻEiki ʻapi. Naʻa mai pē mai fekau, ko e fakafiefia ko Saame 23, ko e fasi kalotu ē ko fau pē mau ki Tamai, ka kuo ʻosi, ko e ʻuhi mau pē mai fekau ke, ʻai, faʻahinga hiva pē pē fau pē tuai ka kuo, pea fakalotu. Ko ia, hangē ko e lau, hangē ko e lea pē, tokoua, fakamolemole pē ko e kakai ke tauʻolunga, ʻosi fanafana pē kia Penina lahi, pea fakamolemole pē ko e lau mau. Mou ʻilo pē ko e fiefia. Ka tuku meʻa kotoa. Hangē pē ko e lea mele muʻa. Naʻa ku telefoni ko e. Ko e tuku e futu e ua. E mai, ko hai ia, ko hai. Ke u talaange meʻa ai. Meʻa ne pehē mai, ko hai lau ʻa e faifekau. Mo e lau ʻa e siasi, kai ki ai. Ko e fita, hangē ko e lau ʻa Mele. Ko e kiʻi kātoanga ko eni naʻe tau loto lotu ai. Tau eni taha mālō, hangē ko ʻene lau. Lotu ko ha meʻa ʻe fai. Mālō ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻEiki. Tau fiefia pē he ʻEiki, pea tau tui, pea tau tui ʻi he ʻEiki. Tuʻa ʻofa. ʻIo, ko ʻena pē, nofo pē ka meʻa, ʻai, hoko atu e kau lauloka, mālō ʻaupito. Te u kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakatapua atu mei muʻa ni, kae pehē foki ki he koloa fakalaumālie ʻo e ʻaho ko eni naʻe fai hono fafanga kitautolu he faifekau ʻi ʻolunga. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau kei fonu pē ki he koloa lelei mo mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻangi he finemotuʻa ko eni. Ko e teʻeki ke fai e kiʻi tālunga, ʻoku ou tuku muʻa ke ʻuluaki fakahoko atu e finemotuʻa ni. He ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai pē tokolahi ʻa moutolu ʻoku teʻeki ke mou meaʻi au. Ko hoku hingoa ko Kati Kilisimasi Taukionetuku Taumai Lotulelei ʻa e Sailoame Puatalefusi ʻo e ʻAlo ʻi Talau Funga Mapitoa ʻa Vaimalō Kupenga Tofuaʻa Tapueluelu. Ko au foki ko e fika valu au ʻi he fānau ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Manase. Pea ko au, ko e kiʻi sipi ʻuli au he fāmili. Ka ʻoku ou tui pē ko e ʻaho ni, mau lele mai ke fakakakato e fatongia ʻo e fahu he ʻaho ko eni. Mele, ko fē koe? ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu he fahu. Kau maʻa ʻEneti. Paki atu. Kau maʻa e fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua. Siʻi kāinga mei Vaimalō. Nau fakatefua e holo ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi tuʻuʻanga pē, ka mo e kiʻi tekiteki e taimi tālunga. Ko e kiʻi taʻahine ko eni finemotuʻa ʻoku tuʻu ko ē ke fakafofonga tālunga ʻoku siʻi vale tālunga fakalotu. Ka naʻe pē hono kiʻi fasi naʻe ako. Ka mou tā mai pē moutolu e fakalotu. Ke tuʻu pē ke siʻi tuʻutuʻu pē ʻo fūfū. Kau siʻi lava tuʻu pē au ki loto hakaʻi ʻa e foʻi fasi ko ē naʻe talu hono akoʻi ʻe heʻemau fanga kui he taimi ko ē. ʻOku ou tui pē ʻoku ou kei maʻu pē. Ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga. ʻOaki atu ia maʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Ko e tuʻuʻanga ʻo e kiʻi taʻahine tauʻolunga. Loto lelei pē fāmili ke foaki atu maʻa e faʻētangata. E taʻahine birthday ko Vaisiliva Kaufononga. Houa ia, houa mai. Pea mo e mana ʻEiki kuo fai maʻau, kuo toʻo ʻa e wheelchair. Pea ke lava mai siʻo ʻofa ʻilamutu ko eni ke fakakakato ho fatongia he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Fakakakato ʻaki pē ʻa e ʻofa pea mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ai e kiʻi lea. Ka kimui ʻa ʻoku ou kole atu, vai mālō kotoa pē. Ko e tau tauʻolunga ē. Mou meʻa mai ki loto ke tau fakakakato ʻetau tauʻolunga. Ke sio mai e kāinga ko hotau kiʻi fofonga, kau vai mālō. Pehē ai e kiʻi lea, Tuaʻeiki, ʻofa atu. Mālō e lava tau, vai mālō. Hoko atu. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi sala ʻaofaki, kamata pē he ʻaho ni. Kae tuku pē muʻa ke puke e faingamālie ko eni, ke fai ʻa e fakamālō. Taʻahine Kaati, fakamālō lahi atu he ʻofa kuo ke fakalāngilangi ʻaki ʻa e faʻētangata ko eni. Ka ʻoku māfana pē loto. Ko e fatongia pē ke fai. ʻOku ou kole atu, ko e kiʻi laʻi tapakau ʻoku liʻaki mai ko e foaki ia maʻa Manu ʻIongi Tuʻaofa. Mālō ʻaupito, Engineer. Ka tau hoko atu pē, ʻalu pē taimi. Ko e taimi ni. Ka pē, ka pē mo le tauloma. Mālō, mālō, ko eni kuo ʻosi fakaava ʻeta ʻulunga mo e meʻa ko ia, fakamolemole atu faifekau. Ko e kiʻi taʻolunga ko eni, ko e kiʻi taʻolunga ia ʻa Vaea Tangitau, ʻAmelia Hoafi mo e fānau mo e fanga mokopuna. Ka neongo pē pe fēfē taʻahine Mele, tuku pē muʻa ke mau siʻi kau pē muʻa he maʻalali ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kiʻi taʻahine ia faifekau. Ko ʻemau kiʻi taʻahine pē ʻoku ta kei talangofua. Siʻi haʻu ki heni ʻo siʻi fai fatongia. Toʻo e nima mei he kato, ko e kiʻi haʻu mei. Tuʻu ai. Ko e tekiteki ʻo Vaea. Faʻahinga pē foki ʻene kui ko Vaea Tangitau. Ka ko ʻemau faʻētangata ʻoku taha pē. Pea ko au pē foki ʻoku lahi faifekau. Ka ko e tekiteki ko ē ʻo e tamasiʻi ko Vaea Tangitau. ʻOku huʻi ia. Mele, te ke huʻi. Fakangofua atu pē koe ke ke huʻi. He koeʻuhi, ko ho ʻaho foki eni. Pea ʻoku ou kole pē Vaea Tangitau, tulolo ki lalo ka siʻi lava mai muʻa Mele, ʻa e kiʻi foʻi taha. He ko e taha masila meʻa. Hūfanga pē he ʻaho. Kiʻi tulolo hifo ki lalo Vaea Tangitau ka siʻi aʻu ʻa Mele, Mele. Huʻi pē ka mamaʻo pē ho nima mei hono kiʻi fofonga. Ko ia. Mālō. Huʻi mo e rapa peni naʻa ʻaonga atu. Ko e kiʻi holoholoʻanga ko ena. ʻAve atu ia kia Tupou ke ʻolahi atu hono peito ke fai ʻaki ʻa e tali houʻeiki. Pe ko hoʻomou kata, he ko e mo ha ko e houʻeiki ha ko maua. ʻIo, ʻalu ʻave ʻi mālohi lava mai. Ko ia, ka neongo ia, ʻoku fusi foki ʻe Tupou homa konga tataka mo Tonga. Ka neongo ia. Toki fakamatala atu ʻaho. Kae fai muʻa e taʻolunga, naʻa ʻita ʻa Vaea Tangitau. Kae tā mai muʻa ha fasi. Kau siana mo tā mai muʻa ha fasi. ʻAi, ʻai. ʻAi, ʻai. ko ē ʻenau mita ʻe 20. Ka ko e vahe, ko e Kasaho, ʻAkosita, Tēvita, pea mo Kalo. Kae, ʻoku ou kole pē ke u fakamuʻa ʻi he fakatapu. Kae ʻatā ke fai ha kiʻi lea. Pea kiʻi lea ko eni ʻoku fakatoto pē ko e ʻuhinga ʻa e taimi. Fofonga atu ʻemau kalasi ʻaho. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Tupou-ai, pea mo e Taʻahine ko Sika, ʻi he kalasi ʻaho ko ia. Kae ke u feinga pē ke fakanounou pē ʻa e fakavaʻa. Ko ia ʻoku lahi pē ngaahi fatongia ke toe mei tupu. ʻOku kiʻi tokanga pē ʻa e lea ʻo e efiafi ni ki he hingoa ʻo e taʻahine ko eni ʻoku fai hano fakamanatu. Ka ko hono pango pē, ʻe kiʻi tā ki Fisi mo Hauaiʻi mo e ngaahi feituʻu kotoa pē. Ke nau hanga mai ʻo vete e foʻi lea ʻi loto ʻo ʻasi he huafa ʻo e taʻahine ko eni. ʻA ia ko hono foʻi lea, ko e Mele ʻAloma Tapueluelu. Pea u kiʻi ʻeke ange ki he houʻeiki pe naʻa ne maʻu e foʻi lea ko ē ʻi loto mei Fisi, talamai teʻeki ai. Ka neongo ia, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ʻi loto. Ka ʻoku lea pē he Mele pea mo e Tapueluelu. Ko e ua pē ko ia. Ko e mahino pē e lea Mele ia. Pea ke te u hanga ʻo veteʻi fakaʻuhinga kehekehe. Ko e meʻa pē ke tau sio ki ai, tau sio he hingoa, ʻi he hingoa ʻo e tama ko ē naʻe ʻi Kalevale. Ka ke tau ko vete ai ʻa e foʻi lea ko ia. Ko e Tapueluelu, ko e taimi naʻe kei fai ai ʻemau kiʻi vaenga holo ʻi Toloa, ʻi ai ʻa ʻAmanaki Havea, naʻe ʻasi ai ʻa e foʻi lea. Ka ʻoku ou tokanga pē ki he foʻi lea Tapueluelu ki he konga ua. Ko e foʻi tapu. Ko e tapu. Ko e eluelu, ʻoku mahino mai, ko e lea ia, ko e lea ʻo e foʻi. Ka tala he tapu muʻa, nofo. Hala foʻi. Nofo foʻi. ʻAlu ka mele mate, ʻalu ke tuki. Kai ka mele foʻi. Hala foʻi. Ko e lea ko ia, ko ia. Tapu foʻi. Mahalo, ʻe ʻikai ke faka-Pilitānia. ʻE sio mai pē mo kau leva pē. ʻE kiʻi ngata pē fakaʻohaʻa. Mele, tapu, ʻoua te foʻi mele ha meʻa. ʻAki e meʻa faingataʻa, tāmateʻi e tama ko ia. ʻOua te ke ʻalu ko. Ia u ka. Hingoa ʻo e mālō. Tapu foʻi mele. Meʻa kotoa pē te tau faingataʻa. Nofo foʻi ē. Leva mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. Tapu mo e faingamālie ko eni. ʻI muʻa ke toki fai ʻe Taʻahine birthday ʻa e lea fakamālō. Mālō. Māfana pē ʻoku ou ke tuʻu hake. ʻO ko eni. Fai atu ha fakamālō. ʻI hoʻomou lava mai ʻo tau kaungā fiefia ʻi he ʻaho ʻo e ʻofefine ko eni. Fiefia lahi he houa ko eni ke u fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, pehē foki ki he kau taulaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku kei matuʻuaki ʻa e ʻaho ni. Ni ko e fokotuʻutuʻu polokalama naʻe fai ʻe he fānau. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou fakamālō lahi atu foki eni kiate kimoutolu kāinga ʻo e siasi, ko e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Pea pehē foki ki he fāmili hono kotoa pē, ʻEleki, Tamai, fāmili, pehē foki ki he fāmili ʻo Tupou. ʻOku mou lava kotoa mai ʻo tau fiefia. Neongo pē pe fēfē ʻa e fakafōtunga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ʻo fakatatau ki he ʻaho fakahoko ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Fakamolemole atu, fakamālō lahi atu, kāinga, ʻi he matuʻuaki e ʻaho ni. Pea pehē foki ki he kimoutolu kotoa pē siʻi ʻa e kaungāmeʻa, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou lava mai ʻo tau fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻofefine ko eni. ʻOku ou fiefia lahi ʻo ʻoatu ha fakamālō kiate kimoutolu. Pehē foki ʻa e fakamālō lahi ki he tama vitiō, ʻi ko e faingamālie ʻo ne lava mai ʻo tau kaungā kau he ʻaho ko eni. Ke u lea pē ua ke fai atu ke tau ʻa e hoʻomou lava mai ʻo tau kaungā fiefia ko eni. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea fakamālō ʻoku ou fai atu ʻiate au, ʻoku ou ʻofa atu. Mālō. Ueʻi, ueʻi. Mālō, mālō, mālō. Kole pē muʻa ke toe fakahā atu e kiʻi houa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ʻi muʻa ko eni. Pea fakamolemole pē ki matanga, telia naʻe ʻi kita. Ko au ʻoku ou mali mo e siasi taha, tuʻunga siasi taha tuko. Talu e ʻo ko Hiva, ko Veisinia, Kapiolani, mei he Kilikili Tefua, Makale Vavaʻu, Lele. Pea ko e fakahoko ange Tupou e kiʻi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe ʻikai ke toe mohe. Mou feinga pē ke fai mou kakau mai. He ʻoku mau heka vaka mei heni ki he fuʻu feituʻu ʻe taha pea ʻoku momoko. Pea ʻai ai e momoko, ko e te ʻaloʻalo mai. ʻIkai ke ko fanga loloa. Ko e kiʻi taʻalunga ʻo e efiafi ni. Ko e kiʻi taʻalunga ia ʻa e fanga faʻē tangata ʻa e taʻahine ʻaho. Mele, siʻi homau ivi. Kakapa homau loto. He ʻa fakamaleanga ka ko e masiva siʻoto faʻē tangata. Kapau ʻoku siʻi ena, ko hoʻo faʻē huki, fakalahi ai. Ke pehē ke tutu, tutu. Ke pehē ke ʻatu moa, fakalahi atu, ʻoua. Kole pehē ni ki he taʻahine ʻo e ʻaho, Mele, ʻoku ʻi ai e kiʻi tekiteki. Pea ko e kiʻi tuʻunga, heʻikai ʻosi e vai haka ka Tupou, Tupou. Toe ʻoatu mo ena ke fakalahi ʻaki ʻa e vai haka. Fai ai mo pupulu mo peleti. Kole heni ki heʻene ongo tamaiki ngāue, Lini pea mo Makui. Kakai, pea mo tauhi malu ʻa e fatongia ko ia. Kole heni ke tau tauhi. ʻave maʻa Paula Tupelu. Paula, mai fale, ke sio mai kakai ka koe. Paula. Pasipasi pē ki ai. Teuteu, Kunou. ʻE ʻosi ko eni ko e fakatau e sio ʻa ʻetau ngaahi ʻata, ko e tangata ko Paula Moimoi. Kiʻi sila ʻe Paula. ʻOku ʻalu e hiki ʻo ʻave. ʻOku ʻalu ke ʻai ʻa haʻu. Ka ko e kiʻi kau kolokola ʻi tuʻa hē, ke toki toʻa, ke toki toʻa ke foki atu. Foki atu ko e ʻapi, ko e kakia. Ko e hangē ko e lau, fakahoko atu ai leva ko ʻenau ʻalu mai nautolu ʻo fiefia he ko e kiʻi kau kolokola. Taimi ko Penina. Mālō Paula. Tau kau taulaʻeiki. Hangē ko e lau. ʻAi leva kiʻi taha ke ʻoatu muʻa ia maʻa e kau ifi. Ko au ko e pule ifi fefine. Ko au pē ʻoku ou tokangaʻi e kau ifi. Pea ko ia, ʻoatu ai kiʻi kau kolokola ko ē maʻa e kau ifi. Nofo pē ʻi tuʻa ko ē ke nau siʻi kai. Toʻa atu ena mo fakaefiafi. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. Ka tau hoko atu pē, toe leka pē taimi. Taimi ni, toe pē tau miniti ʻe 2. Ko e fakaʻatā taimi birthday, ka ko e fakaʻatā ia. Ka tau, mālō ʻaupito. I wanna say a big thank you to my siblings. Thank you for everything you've done. I know you all stayed up all night to make this day possible. Also, big thank you to the people in the kitchen, the kau ʻevangelio, and the men outside. Thank you for being a part of today, as well as my band, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he kau ifi ʻo loto fale ia, and also everyone that made it today. If you came from near or far, I appreciate every one of you. To my Fijians, thank you for the costumes and the changes. My aunties and everyone that came from overseas, I appreciate everyone's effort to be here today. And I hope you enjoyed the day. Ke ke ha lea ʻe meʻa ke, I don't have enough words to say thank you to everyone. I hope I didn't miss anyone's name. ʻOku ou ʻofa lahi atu to my mom and my dad's family. Ka ko ia pē, mālō. Kātaki pē ko au ʻoku kiʻi tokoua Sise naʻe siʻi tau maʻu ni ko mo Kina ko ena naʻa mou ʻilo ai, ko ʻene tau maʻu ni ko mo ia. Pea mo sio pē ko e kātoanga Sise au ia. Mo au kiʻi tokoua Sise naʻe maʻu. Te au kiʻi Sise. Ko e kakala. ʻAi ke na mai mo Paula, ke na tau maʻu Sise. Ko e tuku atu mo heke Sise. ʻO ia, naʻa mo maʻu le ka ko eni. ʻIo, ʻio, ʻosi pē pē ni na tau ai ke na mai mo Paula. ʻO fale, ʻo fale, ʻa ma. Paula. Paula, Bula. Bula. All the way from Fiji. Bula. It's my privilege today to say a few words of, just want to appreciate this day for Mel, for Mele. You know, Mele is so dear to me. Just about how many months? 2 months, I came to know Mele. You know, and Mele is just something. I only have one daughter. But, you know, my sister here, Tupou, had four daughters. And, you know, her daughters is all my daughters as well. It's when they took a trip to Fiji just to come and visit my country. And through my sister, Naomi, she's sitting right down there. She's a very close friend of my sister Tupou, and they also work together in the hospital. That's how I came to know the family. And, you know, it's just like I knew her from, you know, from so many years ago. And that's how we, when we meet the Pacific Islanders. And I thank God that I can make it today for Mele's big day, her 21st birthday. And I'm so fortunate. And I know I'm lost of words. I didn't know that I'm going to say a few words tonight. But I'm so thankful to the Lord that I can make it. And thank you for being a, you know, being a channel of blessing to Mele's family. And, you know, I really appreciate this family. And I came to know them, and I know that maybe, you know, there's a word we always say when we get married, till death do us part. Amen? That is what I'm going to say for their family, because this family is my family as well. And tonight when I see all of you, I'm so thrilled. And I'm so thankful that I know that Tupou and Manasseh has been a great, they have a great family. And also I'm included as well, and my sister and my niece down, sitting down there as well. You know, we just thank the Lord for what He's doing tonight. We can see Jesus in your life and what He's doing. And we thank the Lord for all the women. You know, I've been a part of the women last night when I came here, and they, you know, they're so grateful. And I, you know, I just blending together with them. And I don't have any fear when I walk inside this community. Amen. Because I know that God is here. Yeah, and I thank the Lord for that. And we just worked together last night up until this morning. They just chased me away. They told me to go and have a rest. And here I am again. I'm thanking the Lord for each and every one of you are here tonight. And thank you for the lovely food. And thank you for everything. Thank you for your contribution to Tupou, my sister, and the family. You know, I can see that this is the first time for me to see how Tongan works. Amen. And I just thank the Lord that the Lord is really here indeed. And thank you once again. I might say, you know, I just don't want to talk too much because I might don't know what to say. But once again, thank you for your contribution. I'm just here for the family. And thank you once again, and may God bless us all. Thank you. Mālō ʻaupito. Kāinga Fisi, thank you very much for a very good speech. But hoko atu pē ʻetau polokalama, ʻe kole atu e faifekau ke meʻa mai ʻo tāpuni. Kole ke u ʻofa atu ke fakakakato e fakamālō. Muʻa ki he tala fatongia ʻo e ʻaho ni, ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia ko e fakafaingamālie e fononga. ʻA ia ʻoku na pangapangamālie ʻa e meʻa kotoa pē, kae fakahoko ʻetau ʻamanaki, mo ʻetau lotu, mo ʻetau fiefia, mo ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia ko e hokosia ʻetau kaunanga ko eni, ko ʻetau 21 ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fiefia ke fakamālō ki he MC ko e ʻaho ni, mo kātaki ʻomai ha kiʻi pasipasi ki he MC ko e ʻaho ni. Mai ni, MC pea peni. Pea toki fuofua faingamālie eni ke sio ki he ʻilamutu ko eni ʻa Vaisiliva. Ko e MC ʻa Pine ʻi he ʻaho ni. Keep it up the good work, man. Ke fia e faingamālie ko eni ke fakamālō atu Tainiate. Ko ia ko e meʻa heni. Ko e langilangi ia ki he kātoanga tuʻa ko eni. Koeʻuhi ko e meʻa heni. Ko houʻeiki, ko ʻaunti, ko ʻofefine ʻe toko ua. Silia ʻaki ko Malesiu. Tuʻu mei ai, Tuʻivakanō mo Tuʻihaʻangana. Motuʻa tangata, mau tuʻu pē mei ai. Ka fakafiefia ko e fakafaingamālie, feituʻu na ke meʻa mai. Ke fakalangilangi e kiʻi birthday e kiʻi taʻahine ko eni, kiʻi fefine ko eni. Ko ia fakamālō lahi atu ʻaupito kiate koe. Fakamālō foki ki he fāmili ʻEiki Maama. Levahu. Taʻahine birthday ʻa ko eni. Penina. Ko ia fakafaingamālie feituʻu na meʻa heni. Kae tonu e fai fatongia. Mālō. Pea ko e fakamālō atu kiate koe. Ko ia ko hoto māʻulalo. ʻOku ou tui pē naʻe poto lelei pē ʻa Malakai, ko Fanoa, fakafaingamālie koe. Ka ke meʻa mai ki fakakata fatongia ko eni. Fakalahi atu ʻaupito kiate koe. Ka pehē foki ki he ngaahi tamai ko pē, ko e motuʻa. Fakamālō atu ʻi he tāmaki fatongia ko eni fai. Fakamālō ai foki ʻi he ʻapieti ko eni. Ko e fekau ko Talaiki, ko Feni Manukia. Fakamālō foki ʻa Fīnau, ko e fekau mālōlō. ʻA e fakafaingamālie mo taimi ka mou meʻa heni. Ke tau kau fakataha, ke fakakata e fatongia. Maama e fatongia, koeʻuhi ke tau kau fakataha, koeʻuhi pē ko e mahuʻinga tau fakataha ʻo e kaunanga ko eni. Ke sa polo naka, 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 naka. Thank you for the time. The pula. Yeah. That's the present I can give it. Go back to Christchurch. I hope Christchurch. That's why I wear the red. There's the crusader. There's the champion, the king rugby, New Zealand, the crusader. So I am from there. Not only that, but the flag of our kingdom of Tonga is the red and white. Not only that, but I support the Mate Maʻa Tonga. I was looking forward to see all the people here to wear red. Suddenly, you know, so much red around here. Only the Hawaii and them red. Me, I support the Mate Maʻa Tonga. Anyway, fakamālō lahi atu ʻaupito. Ko e faingamālie ko ē. Naʻe loto pē ki he fefine ko eni ke lava mai ko Losio no ʻaho. Ke talu pē ʻene kole mai taʻu kuo ʻosi. Ka naʻa talaange pē, ʻio pē, kapau pē te faingamālie, ʻo sai pē ko Kolona ki hena. Ka fai mai pē fononga, ʻo aʻu mai ki he uike pē ko eni kuo ʻosi, ʻo tangi ai, ʻio te vā. Talaange pē ki ai, ko e meʻa mahuʻinga kiate au e birthday ia. The birthday is a gift of life from God. Ko e meʻa ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa Fālei. Ko e meʻa ʻofa moʻui ʻa e ʻOtua, is a gift from God. Ko e taimi ko eni ʻoku tau hanga ai ʻo fakakātoangaʻi pē eni. We celebrate the God love and the God gift ki he tokotaha ko ia. It's about time. The same love to Mele. Mele, it was a love to you, and also the God love you. Mau ʻofa atu kiate koe ko e birthday ʻaho ni, mo toe fakahoko atu kiate koe, ʻofa mai ʻOtua kiate koe. Koeʻuhi ko e ʻosi birthday ko ē he ʻaho ni. Ke tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻofa, kaungā maheni, kaungā ako, mei ho fāmili, ʻi hoʻomou lava kotoa mai he ʻaho ni. He kapau naʻe ʻikai hoʻomou fakatātā mai, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe fēfē. Ko e lahi ko ē ʻiate au, Paula, ʻoku ʻikai ke lava mai Mele. ʻOku nofo atu pē ki Siasi, ʻo tala mai pē hono ʻofa kiate koe, ʻo pē toe ʻaho ni pea mo e keke ko ia, ko e ʻaho ni. Ko mautolu, mau toko fitu. Mau toko nima tangata, mau toko ua fefine. Ko e lahi ʻi ʻAositelēlia, ʻa siʻisiʻi eni ʻa Tupou. Ko e meʻa pē naʻe fakahoko ʻe Melemoa, lahi pē ʻenau faʻē mo Falemaama. Siʻisiʻi ʻemau faʻē, naʻe pē ʻenau tuʻane naʻe taha pē ʻa Vaea, naʻa ʻuhinga ki ai e tokotaha ko ē naʻe taʻalunga. Meʻa pē naʻe ʻikai ke meʻa tonu. Vaea ko ē, Vaea ko ia. Ka ko hono fakafiefia, pea lava ke fakakakato ʻa e fatongia. Fakamālō lahi ʻaupito ki he taki ko ia ʻevangeliō. Ka ʻevangeliō, fakamālō atu ʻaupito ʻi he fofonga vela, fofonga mōfia, koeʻuhi pē ko e fatongia ʻo e ʻaho ni. Lave pē te mou folau atu ki Haʻapai, Haʻapai Masani. Ka naʻa mau ʻi ai mautolu ia he konifelenisi. Ka naʻa mau ʻosi pē mautolu mo e ika māsima, mo e keke. Ka naʻa mau sai pē. Ko e folau atu ʻe kei toe pē. Ka ʻoku ou ʻofa atu pē kia moutolu, kau ʻevangeliō. ʻI he fofonga vela, mo e fatongia. Koeʻuhi pē ko e ʻaho ni ko ʻene mahuʻinga. Talamonū atu pē, koeʻuhi ko e tauhi e foʻi ngoue ko eni. ʻE he Kaviliame, ʻe he Kamanu. Ke fakakiʻi atu ʻe he ʻOtua. Ko e fatongia ʻoku maʻamaʻa, ʻa e tauhi e kakai. Ka ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ko ia ko e fatongia, tangata fatongia, ko e ki ai kāinga, fāmili. Ko e ka fatongia ia, ko e faingofua pe maʻamaʻa. Koeʻuhi ko e tauhi e kakai, ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e tauhi ha fuʻu fale, ha foʻi piliki, ko ha vaʻa papa, ko ha laʻi kapa. No. It's a life. Ko e moʻui. ʻO tauhi. ʻE ʻikai ha fatongia maʻamaʻa ia. ʻE ko e feinga ai ke tauhi ʻa e moʻui ʻa e kakai. Ke hala ki mo tauhi, tā fatongia. ʻOku fakamālō ʻaupito. Tā kiate koe, tā mai fatongia koeʻuhi pē ko e lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Talamonū atu pē ki he fononga. Tau ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Mai hala fononga tautautefito. Fine birthday ko e ʻaho ni. Fanafana ange pē ki ai. The birthday of your mom, that was you. ʻIkai ko e birthday ʻo uncle, ka te mai ange pē mā. Ko e mai, meʻa mai ko e kiate au, ke birthday, ke u sio ki he tokotaha birthday, to be happy. Ka fiefia ko e ʻaho ni Penina, ʻoku ou sio kia Mele ʻoku fiefia. Mālō ʻaupito Tupou, ko e Manase tau ko e fai. Ka ʻomai ngā kani pē ki he fāmili. She's happy. Yeah, she's happy. Pea ʻikai ngata pē ki heʻene maʻu meʻaʻofa, ko e meʻalele, meʻa kotoa ko ia. Ka ʻoku ne ʻomai pē hono loto, mo hono laumālie. She's happy. ʻOku fiefia. Mālō ʻaupito e ʻofa. Mālō e tauhi. Fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Loloa faʻafaʻa. Tau fiefia ke fakamālō atu. Kole pē ke tau fakaʻosi. Pea ke mou hiva mai e himi ko eni, ke fai ʻetau lotu. Monū ē kātoa, monū ʻetau maʻu ʻa e ʻOtua. Tali ʻetau lotu, kau ʻetau meʻa kotoa. ʻIo. ʻOku ʻi ai ʻetau mamahi fakahā ki he ʻOtua. Mālō. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi loto koa. Monū ē kātoa. ʻIo. Te mau fakamoʻoni kotoa pē, kotoa pē haʻafonga ni. ʻIo. Ko mai taʻahine birthday ʻaho ni. ʻAho ni. Ko mau tokoni pū kona pē ia, ta mea ʻAfiona. ʻIo. Mau fakamoʻoni atu ko e ʻikai naʻe ʻikai hoʻo kau mai. ʻIo. ʻIkai ke ikuna ʻaho ni. ʻIkai ke fiefia. ʻIkai ke feʻofoʻofani. ʻIo. Ka ʻoku mei te feʻoiʻanga ni, mātuʻunga pē ʻi hoʻo kau mai. Mālō. Ka ʻoku fonu ai homau loto ʻe fiefia ke ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻIo. ʻIo. Hoʻo kau mai, ngaahi polokalama kotoa pē ʻaho ni. Mālō. Ko eni kuo mau ikuna ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho. ʻIo. Mau fakaʻamu ke fakafoki atu e lāngilangi ki he lāngilangi tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻIo. Ka mau toe momoi atu pē he kaunanga. ʻIo. Mele ʻAlo Matapoeloelo. ʻIo. Ke fai pē mei langi na siʻono fai tāpuekina. ʻIo. Ko e fakahala lelei maʻana fakalala kai monū siʻene fononga. ʻIo. Mātuʻaki hoko ko e kaunanga ʻoku tōnunga ki he ʻAfiona. Mālō. ʻEiki, tāpuekina mai houʻeiki, maʻa haʻa matāpule, kau taulaʻeiki, mo kimautolu kotoa pē. ʻIo. Mau ka mātuku fakamolemole ʻo fakafoki hao kimautolu ki homau ngaahi ʻapi. Mau maʻu ha mālōlō pea fakafoʻou ai ʻemau moʻui. ʻIo. Teu ai ʻemau moʻui koeʻuhi ka pongipongi na. ʻIo. Mo hono ngaahi fatongia. ʻIo. Kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu fakaʻaloʻofa ʻiate kimautolu ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, Lisa. Kātaki pē ko e meʻa ko ena ʻoku mou meʻa ai, ka ʻi ai ha kiʻi momo ena, ʻaonga atu ki he fakaefiafi, toʻo atu. ʻOku ʻi ai pē kiʻi ʻula tēpolo ke tuku ke lava mai ki he kau iiki, ke nau siʻi maʻu meʻa.